Bia kɛ mal kä Nuer Language School. Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ how to introduce yourself in Nuer. Duɔ̱ɔ̱p dan dee raan dee rɔɔdɛ lat kɛ jɛ kɛ thok nath kɛnɛ thok English, English kɛnɛ Nuer. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School channel derɛ subscribe. Kɛ ɣöö mi ci subscribe di channel derɛ kulɛ wee wä nhiam. Canɛ jɛ tok kɛ mi nhiam. My name is Cäŋkuɔth. My name is Cäŋkuɔth. Ciötdä cɔalɛ Cäŋkuɔth. Ciötdä cɔalɛ Cäŋkuɔth. My name is Cäŋkuɔth. Ciötdä cɔalɛ Cäŋkuɔth. Ciötdä cɔalɛ Cäŋkuɔth. My name is Nyɛcieŋ. I am Nyɛcieŋ. My name is Nyɛcieŋ mi lotdɛ. Ciötdä cɔalɛ Nyɛcieŋ. I am Nyɛcieŋ. Ɛ ɣän Nyɛcieŋ. My name is Nyɛcieŋ mi lotdɛ. Ciötdä cɔalɛ Nyɛcieŋ. I am Nyɛcieŋ. Ɛ ɣän Nyɛcieŋ. I am 25 years old. I am 25 years old. Ta̱a̱ kɛ run ti 25 di̱t kädä. Ta̱a̱ kɛ run ti 25 di̱t kädä. Kiɛ deri lar ni ɣöö nɛnɛ, ta̱a̱ kɛ run ti 25. Ta̱a̱ kɛ run ti 25 di̱t kädä. I am 25 years old. Ta̱a̱ kɛ run ti 25 di̱t kädä. I was born in a small village near Gambela. I was born in a small village near Gambela. Dapkɛ ɣä rɛy wec mi tɔt mi thieek kɛn Gambela. Dapkɛ ɣä rɛy wec mi tɔt mi thieek kɛn Gambela. I was born in a small village near Gambela. Dapkɛ ɣä rɛy wec mi tɔt mi thieek kɛn Gambela. I grew up in Gambela. I grew up in Gambela. Piɛthä kä Gambela. Piɛthä kä Gambela. I grew up in Gambela. Piɛthä kä Gambela. What do you do? What do you do? Ɛŋu lätdi mɔ? Ɛŋu lätdi mɔ? What do you do? Ɛŋu lätdi mɔ? I am an engineer. I am an engineer. Ɛ ɣän kuur. Ɛ ɣän kuur. I am an engineer. Ɛ ɣän kuur. I work at a bank. And you? La̱tdä duel yio̱o̱ni kä ji̱n. I work at a bank. And you? La̱tdä duel yio̱o̱ni kä ji̱n. I am a student at Gambela University. I am a student at Gambela University. Ɛ ɣän dho̱o̱l duel gɔ̱rä kä Gambela University. Ɛ ɣän dho̱o̱l duel gɔ̱rä kä Gambela University. I am a student at Gambela University. Ɛ ɣän dho̱o̱l duel gɔ̱rä kä Gambela University. I am not married. I am not married. Ka̱n kuɛn. Ka̱n kuɛn. Ɣän ka̱n kuɛn. I am not married. Ɣän ka̱n kuɛn. Or you can just say ka̱n kuɛn. I am married. I have a family. I am married. I have a family. Cä kuɛn, ta̱a̱ kɛ gɔl. Cä kuɛn, ta̱a̱ kɛ gɔl. I am married. I have a family. Cä kuɛn, ta̱a̱ kɛ gɔl. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe, kä bi notification bell bi jɛ tuany. Mi tëëk ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛc gua̱a̱th ɛmɛ bɛ cua mal a cupi kä ji̱. Do not forget to subscribe to Nuer Language School channel. Thank you. Bye bye.